Hai Toyota Lovers, kembali lagi di channel YouTube JD Toyota Official bersama saya dengan Novi. Kali ini Novi akan membahas salah satu pertanyaan yang sering Novi denger nih, mengenai suara aneh yang timbul pada saat memundurkan kendaraan Toyota, khususnya pada Toyota Hybrid. Nah, apakah suara ini adalah suara yang wajar atau mobil Anda mengalami kerusakan? Penasaran kan? Yuk kita bahas mengenai suara aneh pada kendaraan Toyota Hybrid. Yuk! Ya, di sini sudah ada Kijang Innova Hybrid tipe paling tinggi QCVT TSS, di mana ini adalah generasi ke-7. Toyota Kijang Innova ini adalah full mayor change dari Kijang Innova sebelumnya, yang pasti sudah banyak perubahan. Tapi di sini Novi akan membahas suara yang aneh yang muncul pada saat gigi mundur. Nah, kita sekarang ada berada di posisi luar. Kita coba dari sisi pejalan kaki. Novi sekarang akan memposisikan diri di belakang mobil. Kita coba mundurin mobil dan coba dengerin ya teman-teman ya. Sudah ada di Kijang Innova Hybrid. Kita nyalakan terlebih dahulu ya. Nah, buat teman-teman, sekedar informasi untuk Toyota Hybrid. Toyota Hybrid ini sangat hemat bahan bakar. Sudah diklaim ini bisa sekitar 1:20, jadi hemat bahan bakar banget. Dan juga nyaman dikendarai karena sudah dilengkapi sensor Toyota Safety Sense. Untuk biaya perawatannya pun juga sangat terjangkau. Kita sambil jalan dulu ya. Toyota Lovers, sudah terdengar suaranya ya. Jadi sebenarnya suara aneh ini adalah bagian perangkat sistem keamanan kendaraan Toyota, khususnya kendaraan hybrid yang disebut proximity sensor. Jika kita perhatikan di bumper depan sejajar dengan klakson ada sebuah device yang disebut PNS atau Proximity Notification System yang fungsinya sebagai noise atau penghasil suara. Proximity sensor ini hanya akan berfungsi jika kendaraan kita dalam mode pengendaraan hybrid. Fungsinya adalah memberi peringatan kepada pengguna jalan sekitar jika ada kendaraan hybrid yang sedang melaju di sekitar jalan. Kenapa pada kendaraan hybrid? Karena suara di kendaraan hybrid itu pada umumnya senyap dan hampir tidak menimbulkan suara. Dikhawatirkan pengguna jalan tidak sadar jika ada kendaraan yang melaju dan bisa menimbulkan potensi kecelakaan. Nah, Toyota Lovers, sudah terjawab ya mengenai suara aneh yang timbul pada kendaraan Toyota Hybrid. Jadi yang sudah Novi jelaskan, di Kijang Innova ini terdapat perangkat sistem sonar yang terletak di bumper yang disebut proximity sensor pada kendaraan Toyota Hybrid. Jadi jika teman-teman mendengarkan suara tersebut, jangan panik ya. Dan suara tersebut bukan merupakan kerusakan mobil Anda. Oke, jika teman-teman menikmati video ini, jangan lupa like, subscribe channel YouTube JD Toyota Official dan dukung kami di video selanjutnya. Jika ada topik yang ingin kalian bahas, jangan lupa komen di bawah dan sampai jumpa di channel berikutnya. Bye bye.